Watay kusum watay paninai tongkha yang nadi nadi tabang ke jalapyo ang jalapyo mai nai tongdi samang mela jinao tini jalama phaio tini ni video mai bon mani jalapyo mani ani ang je video khlaimani bo anik dere mobile onai camera khlaimani ani kono camera ramjaknai kwrwi tini ni salo pilot kwlungma sal kaprama sati rai sima phaio tini naitongni ani video no subscribe khlaidi tei support khlaidi like khlaidi share bo khlaidi katal channel kholokmani naitongni video tei katal video nungnai norok ara tamo video twthai no comment khlaidi select sokha jalapai tebidi watay phini sanai tongo naidi auto sati se yasajak saltung bai watay bai kailumani watay nei watay phini jak nani tei krai mai ma bajia kran dan rajak tei krai ni bai.